Hamlaha sai hanesan preokupasaun ba ema hotu iha mundu, liuliu iha situasaun pandemia COVID-19, tanba iha situasaun ne'e atividade hotu governu limite, hodi bele prevene transmisaun koronavírus ba iha populasaun. Tuir índise hamlaha globál tinan 2020, husi nasaun 107, nasaun tolu mak sofre nivel hamlaha alarma, Chade, Timor-Leste no Madagaskar, no nasaun 30 resin iha nivel hamlaha grave. Relatóriu ida-ne'e klasifika Timor-Leste sai hanesan nasaun alarma ba hamlaha daruak, ho pontu 37,6, husi nasaun 107 iha tinan ida-ne'e. Indikadór ne'ebé ajénsia internasionál ne'e uza hodi define nasaun Timor-Leste tama ba risku hamlaha, mak raes badak ho pursentu 51, krekas ho pursentu 14, malnutrisaun ho pursentu 30, inklui mortalidade labarik ne'ebé aas. Jestór atividade peskiza iha Ajénsia Programa Ai-han Mundiál, Paulino Pinto, kestiona maka'as kona-ba dadus ne'ebé fó sai husi índise hamlaha globál, tanba númeru ne'ebé fó sai la hanesan ho dadus husi Diresaun Ai-han Nutrisaun rekolla ona. Dadus sira-ne'e, dadus, indikadór hirak-ne'e, hanesan daudaun ohin mensiona ne'e, dadus ne'e iha Timor karik la iha. Karik la iha. Karik la iha. No ami hatene la iha. Sin. Tanba ida ne'ebé mak iha ita ne'e, maka dehan krekas ne'e, labarik sira ne'ebé ho isin krekas tinan 5 mai kraik. Tuir peskiza Ai-han Nutrisaun 2013, ita hatene ita iha 11%. No iha rezultadu preliminár, rezultadu mais fresku, mais resente liu, 2020. Ita foin kompleta iha fulan kotuk, Ministériu Saúde servisu haka'as an hela atu hasai nia rezultadu preliminár ne'e, hatudu krekas ne'e husi 11% iha 2013, ohin ita tun ba 8,6%. Ne'e realidade nasaun nian ne'ebé ema seluk iha mundu karik la hatene ou la update dadus ne'ebé sira iha. No ne'e hatete ba ita katak pursentu ida be dehan 14,6 ema labarik sira tinan 5 mai kraik krekas, dadus ne'e la eziste, no ne'e la loos. Tanba ne'e mak ami rasik, ami husi reprezenta ONU nian, ami sei hakerek mós surat ida ba sira. Katak dadus ne'e la válidu, no ami iha dadus ne'ebé válidu no sei hatudu ba sira. Nune'e mós Ministru Agrikultura no Peskas, Pedro Reis, esklarese, mezmu relatóriu ne'e uza indikadór haat hodi sukat hamlaha iha Timor-Leste, maibé realidade dadus ne'ebé sira publika la hanesan ho situasaun nasaun nian, tanba ne'e presiza haree didi'ak. Ita rona tiha anúnsiu husi mundu dehan katak ita tama iha Global Hunger Index. Tuir ami-nia haree, presiza iha buat balu ne'ebé mak ita haree iha ne'ebá. Tanba ita la hatene loos indikadór saida mak sira uza. Tanba indikadór sira uza iha buat haat iha ne'ebá, ne'ebé mak tuir ami-nia haree katak ida-ne'e dala ruma ladún pas iha situasaun Timor. Tanba ita ko'alia kona-ba hamlaha, ita tenke haree. Hamlaha ne'e quer dizer que ema ne'e la han, ema hamlaha, hamlaha totál. Maibé realidade iha Timor, tuir Ministériu Agrikultura Peskas nia haree, agora daudaun ita servisu hela. Mezmu ita hasoru ba situasaun ita la'o hela doot, la'o iha situasaun COVID nia laran, i iha mós inundasaun, maibé liuhusi programa governu nian durante ita la'o ne'e ne'e, ita mós iha programa balu ne'ebé mak ita servisu iha terrenu. I realidade maka ita halo hela kolleita ou panen-raya iha fatin-fatin. Tanba ida-ne'e maka liafuan ida hatete dehan katak Timor hamlaha, ba Ministériu Agrikultura no Peskas, dala ruma presiza ita haree halo didi'ak. Tanba ita ko'alia buat ne'ebé realidade. Sin, kalau sé dehan malnutrisaun, ne'e buat ketak ida. Se produsaun ai-han la to'o, ne'e buat ketak ida. Mas se temi dehan hamlaha, ha'u hanoin ne'e presiza ita haree. Iha relatóriu ne'e relata, fatór prinsipál ne'ebé kontribui ba kondisaun inseguransa alimentár krónika no moderada iha Timor-Leste mak hanesan menus produtividade agríkola, menus konsumu kualidade no kuantidade alimentus, estratéjia subsisténsia ho valór ki'ik kombinada ho alta dependénsia ba estratéjia subsisténsia únika, hodi rezulta kiak elevada no desnutrisaun krónika. Aleinde ne'e, instalasaun infraestrutura bázika no saneamentu ne'ebé ladún di'ak, bee moos, estrada, irrigasaun, eskola no saúde, hodi agrava situasaun ne'e, inklui kapitál finanseiru sira, rekursu umanu la adekuadu, no impaktu negativu husi risku no mudansa klimátika. Malnutrisaun mós sai preokupasaun boot iha nasaun ne'e, kuaze metade husi labarik sira sofre rais badak no isin krekas. Reprezentante sosiedade sivíl Rosária Martins esplika, Timor-Leste la'ós hamlaha, maibé komunidade mak seidauk hatene oinsá kontrola ai-han ne'ebé sira konsume loroloron. Iha problema ba nutrisaun. Liuliu ba iha balansu dieta be ema konsumu loroloron ne'e. Tanba ita-nia abituadu ida ema timoroan ne'e konsumu ne'e karboidratu ne'e mak barak demais. Ita haree ba ita-nia produsaun agrikultura mós karboidratu mak barak. Ai-han fó forsa mak barak demais. Fokus liu ba iha ai-han fó forsa. Importasaun mós tama mai mós ai-han fó forsa. Foos mak ita importa tama mai. Ita-nia produsaun batar mós aas. Ai-farina buat sira-ne'e hotu. Ne'e kategoria ba ai-han ida fó forsa ne'e mak barak iha ita-nia rain. Sin. Agora, ita konsumu proteína ou ita konsumu ai-han ida be haburas ne'e menus. I agora, i sira haree ne'e ita la loos la iha hahán. Maibé konsumu ai-han maka la kompleta grupu ai-han hotu iha nutrisaun ne'e. Ema nia han loroloron mak kada vez fokus ba grupu ai-han oin ida de'it, ou grupu ai-han oin rua de'it. La kompleta grupu ai-han tolu ne'ebé maka husi nutrisaun fó sai katak ita tenke han ai-han haburas, ai-han fó forsa, ai-han fó protesaun, vitamina, minerál, karboidratu, proteína, ne'e tenke iha bikan laran, ne'e tenke iha. Tenke iha. Mas em realidade, kada vez ita halai liu ba iha karboidratu. Feto barak demais, modo uitoan oan de'it, la iha naan ida iha laran, ida-ne'e parese sira sukat ba ida-ne'e mós. Iha tinan 2000, índise hamlaha globál fó sai katak, taxa hamlaha mundiál tun ona ba 28%, númeru ida-ne'e konsidera hanesan estraordinária, tanba nasaun ida-idak esforsu maka'as hodi rezolve problema hamlaha, mezmu nune'e sei iha ema ida husi na'in sia iha mundu mak sei hasoru hamlaha. Hanesan nasaun joven iha Sudeste Aziátiku, Timor-Leste mós esforsu daudaun hela atu hasa'e produsaun rai-laran liuhusi insentiva agrikultór sira atu kontinua prodús ai-han hodi asegura ai-han ba tempu naruk. Xefe Seguransa Ai-han no Informasaun, Rufino Soares Gusmão, informa, daudaun ne'e parte Constantil servisu hamutuk ho parte relevante sira hodi redús problema hamlaha no malnutrisaun. Planu Asaun Nasionál Hakotu Hamlaha Nutrisaun ne'e, ita la'o ona tinan 6, ba oin Constantil nia hanoin, ho parseiru sira-nian, ita halo koordenasaun para oinsá ita atu bele revee ou haree fila fali kontestu Planu Asaun Nasionál Hakotu Hamlaha Malnutrisaun, ne'ebé mak iha ne'ebá iha pilár lima, ne'ebé mak importante, hodi kontribui ba ko'alia kona-ba malnutrisaun no atu redús malnutrisaun no hamlaha iha Timor-Leste. Entaun ida-ne'e maka ita husi pilár lima ne'e ne'e, kuaze asaun ka atividade 300 resin, katak asaun presiza halo hodi atinje zero hamlaha ne'e ne'e barak loos. Maka kuaze 300 liu. Entaun husi asaun 300 ne'e ne'e, la'ós implementa husi parseiru ida de'it. Maibé multisektorál hotu-hotu. Saúde halo ninia kanál, agrikultura halo ninian, parseiru dezenvolvimentu halo ninian, Ministériu Sosiál, Solidariedade Inkluzaun Sosiál, ninia funsaun maka karik atu asegura seguransa ai-han, maibé kuandu ema ne'e kbiit-laek, nia labele halo servisu, oinsá maka nia bele han? Tanba hakarak ka lakohi ita ko'alia kona-ba seguransa ai-han, ema servisu ka la servisu, ema iha rendimentu ka la iha rendimentu, ou rendimentu boot ka menus, ema tenke ser han. Tanba ai-han nu'udar direitu fundamentál ema nian. Entaun ida-ne'e maka ita presiza asegura, ida-ne'e maka governu nia kompeténsia maka liuhusi Ministériu Sosiál Solidariedade, ita haree kada vez ba halo intervensaun família vulneravel, ida-ne'e ida, ka intervensaun ba kbiit-laek, intervensaun ba iha risku dezastre sira ne'ebé maka akontese. Entaun ida-ne'e maka atividade sira-ne'e ita investimentu ita la'o ona durante 6, tinan 6, depois de ita lansa PANHAMTIL iha 2014, entaun ita presiza tuur hamutuk, halo avaliasaun fila fali. Husi 2014 sa'e mai, depois de ita halo lansamentu ona ba iha PANHAMTIL ne'e, saida mak ita halo ona? Atividade saida mak ita halo ona? Saida mak ita kontinua ba oin? Ita presiza haree progresu husi ida-ne'e. Atu nune'e prepara ba iha 2030 ne'e, ita bele hatene indikadór sira-ne'e katak mezmu ita tenke atinje zero hamlaha, hakotu hamlaha, maibé ita atinje ona antes ne'e pursentu sekian, ita durante tinan 5 ne'e ita tama ona atu redús ona ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e maka sai rekomendasaun ida ba iha governu, entidade relevante para bele halo asaun kontinuasaun ba iha, liuliu ba iha asuntu seguransa ai-han no nutrisaun. Atu atinje objetivu zero hamlaha iha Timor-Leste, governu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peskas iha ona planu ba tinan 2021, hanesan identifika fatin hodi konstrui rezervatóriu bee ba bailoron naruk, reabilita irrigasaun hodi kontribui ba produsaun agríkola, halo koordenasaun ho Sentru Lojístika Nasionál hodi fasilita agrikultór sira-nia produtu asesu ba merkadu, inklui insentiva produtór atu hasai produsaun. Zenia Fernandes, Dilma Suzeti, GMN.